Коронавирус чирӗпе регионсенче мӗнле кӗрешнине Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ертсе пынӑ видеоконференцире калаҫнӑ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑннӑ. Паянхи совещанинче полпред пирӗнпе эпир ҫак коронавирус чирӗпе чирлекенсене мӗнле вӗсен сывлӑхне сиплесси пирки мӗнле ӗҫе йӗркелени пирки калаҫрӗ. Калас пулать, пирӗн Чӑваш Республикинче, шел пулин те, ҫак чирлекенсен шучӗ самаях пысӑк. Вӑл ӗнтӗ Раҫҫей Федераци шайӗпе те, Приволжский федеральный округ шайӗпе те. Анчах та эпир хамӑр енчен ҫак ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу парас енӗпе кунран ӗҫлесе пыни, паллах, туйӑнать. Ҫакна полпредра палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра эпир хамӑра валли палӑртса хунӑ ӗнтӗ тата ытти япаласене те пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ку ӗнтӗ, паллах, малалла та ҫак врачсене тӗрлӗ енлӗ хӑйсен сывлӑхне хӳтӗлемелли япаласем илсе пыма вӑхӑтра. Вот пирӗн чи йывӑр самант вӑл ҫак йывӑр чирлекенсем валли аппаратсем илесси. Паянхи кун эпир ҫак аппаратсене илме пӗтӗм контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ, укҫине те тӳленӗ, ҫывӑх вӑхӑтра килсе ҫитессе кӗтсе тӑратпӑр. Анчах та ҫынсем тивӗҫлӗ пулӑшу илме май пулчӑр тесе эпир паянхи республикӑра тӗрлӗ енлӗ сывлӑх енӗпе ӗҫлекен учрежденисенчен ҫав аппаратсене вӑхӑтлӑха ӗнтӗ куҫарнӑ ҫак больницӑсене. Ҫавӑнпа та никам та вот медицина пулӑшусӑр юлмӗ. Врачсем сӗннӗ япаласене пӗтӗмӗшле туса пырсан, килте юлсан, килтен тухнӑ чухне маскӑсем тӑхӑнсан тата ытти хӳтӗлӗх япаласене пӑхӑнса тӑрсан пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра ситуаци лайӑх еннелле улшӑнса пырӗ.